mang tong wang ko sa bay. Besarok bay. Khara busuk tong nukhungo. Ora ko ri ta ko yan. Nini Dato na ko ri mamang ta adi mang ta sa bay. ni sinimong. Ha? Ni sinimong. Anong de? O asati. O kamni bumong. Ha? O kamni bumong. O kami mo de. Darang para. Debor asati debor mani nok no sung tini tangbai dikha o jaga bubagra sung joto message kai samani goroi je sung bini birthday o eko bini asai na salo sini je chuk gaya ui tongnai je nang ui tongnai lukurok no subadi ni ta bumbai tini sung o jaga joyram sardar kamio kaisa nokung no nok tangi ilaika abo bagno sini bubagrani obodan hego bubagrani nahar bumi bagino eni bagai sung bubagrani ayu kolok kai tongthong hego ayu dobui tongthong abo sung bebak ti prasaro surigo kai tini sudo o jaga joyram sardar sini sung gobang ma sini sinna amchayo gobang sini kaitham hospital tongo o hospital logo sung rugi rokno samu eke tei fol rok sung borno bakha tei hospital ni kinar tei sini sinna amchaini happy rogo sung safai rok khailega sini bubagra asaimano ruksawi ngai phainai bisirok ni simi ngai tebo sung kotor khai sini bubagra ni asaima sabno dofano subamani bisingtei sing amono palai lai khadi ngai sung joto nukhung gobo sung bubagra ni asaima salno sung tinini o 4 tarik Julai bisi burung no sung bina asaima salno o mahakino sung khadi palalayane te bubagra ni nahar mungo sung sogilai